Exodus bung 37. Thukhun bawm bawlna. Huan Bezalel in singgi singin bawm a bawl a, a dunglam tong 2 leh a kim ahi a, a vailam tong 1 leh a kim, huan a sanlam tong 1 leh a kim ahi. Dangka-eng takin a sunglam leh a polam a luan a, dangka-eng lallukhu a kimvelin a bawl hi. A ning lite a bulh dingin dangka-eng sikkual li a sung hi. A pang khat a sikkual nih, a pang khat lam ah sikkual nih. Singgi singin zawl a bawl a, dangka-engin a luan hi. Huan bawm pang a sikkual a sung ah bawm zawnna dingin hiai zawlte a thunlut hi. Dangka-eng takin zahngaihna tutphah a bawl a, tong 2 leh a kim a dunglam ahi a, tong 1 leh a kim a vailam ahi. Dangka-eng sekkhiak in zahngaihna tutphah mong nihte tuak ah cherubte a bawl hi. Hiai lam pang mong ah cherub khat, huai lam pang mong ah cherub ding khat, zahngaihna tutphah apan a mong lang nih ah cherubte a bawl hi. Cherubten tunglam ah kha uh a zak ua, zahngaihna tutphah a tunglam ah a mai uh kingattuahin a kha un a khuh ua, zahngaihna tutphah lam ah cherubte mai a om hi. Tanghou koihna dohkan bawlna. Singgi singin dohkan a bawl a, a dunglam tong 2 ahi a, a vailam tong 1, huan a sanlam tong 1 leh a kim ahi. Dangka-eng takin a luan a, a kimvelin dangka-eng lallukhu a bawl hi. Huailouin huai ah a kimvelin khutpek chiain a gei a bawl a, a kimvelin a gei dingin dangka-eng lallukhu a bawl hi. Dangka-eng sikkual li a sunga a khet lite a om, a ning lite tungah sikkualte a bulh hi. A gei chin ah dohkan puakna ding chiangte adingin mun sikkualte a om uhi. Singgi singin chiangte a bawl a, dohkan puakna dingin dangka-engin a luan hi. Dohkan tunga om tui-um belsuan a bawl a, a kuangte leh a sikkeute leh a noubemte leh a khuhna ding singte dangka-eng takin a bawl hi. Khawnvak koihna bawlna. Khawnvak koihna dangka-eng takin a bawl a, sekthohin khawnvak koihna a bawl hi. A kungpi, a hiang, a noubemte leh a mumte leh a pakte kibang chiat uhi. A pangte apan hiang guk a kakhia a, khawnvak koihna hiang thum. A pang khat apan, a pang dang apan khawnvak koihna hiang thum, noubem thum, makha gah banga bawl hiang khat ah, a mum leh a pak noubem thum ah, a mum leh a pak huchibangin hiang guk teng ah khawnvak koihna apan, khawnvak koihna makha gah banga bawl noubem li a om, a mumte leh a pakte toh a kibangin hiang nihte dang ah mum khat, a kibangin hiang nihte dang ah mum khat, a kibangin hiang nihte dang ah mum khat, a hiang guk bang zelin a kakhia uhi. A mumte uh leh a hiangte uh kibang ahi ua, a vek un dangka-eng sekthoh ahi. Khawnvak sagihte, meihalnate leh meivu kuangte dangka-eng tak in a bawl hi. Dangka-eng tak talent 1 in tui-um belsuan teng a bawl hi. Gimnamtui halna maitam bawlna. Gimlim maitam singgi singin a bawl a, a dunglam tong 1 ahi, a vailam tong 1, kiptaka bawl ahi a, a sanlam tong 2 ahi, a kibang vek uhi. Dangka-eng takin a tung leh a kimvelin a pangte leh a kite a luan hi. Huailouin leng a kimvelin dangka-eng lallukhu a bawl hi. A lallukhu nuai ah dangka-engin sikkual nih a bawl a, a ning nihte kiangah a sik nihte tungah a puakna ding chiangte omna dingin. Huan singgi singin zawlte a bawl a, dangka-engin a luan hi. Nilhtheih sathau leh gimnamtui bawlna. Nilhtheih thau siangthou, gimnamtui siangthou, gimlim bawlmi hih bangin a bawl hi.